Shalom, G'uiˬsha ve dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ bon awˬ shinˉ, yaꞈ shawˉ naꞈ bon hkawˇ na chehˇ ve G'uiˬsha ve awˬ yaˇ awˬ duˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ tehꞈ, laꞈ sheh caˉ tawˆ yaw laˇ ve yoˬ mehˍ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2025 hk'awꞈ March ha pa 1 nyi, shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi, suh nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 3 ka naˉ 16, 17. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha miˬguiˬ yaˇ htaꞈ haꞈ jaˇ ve pa taw, yawˇ ve Yaˇ hpu tiˍ piˇ laˇ ve yoˬ. Hk'e te leh, Yaˇ hpu htaꞈ hk'a yonˍ ve chaw hk'a peu-eˬ maˇ g'a luˬ maˇ g'a sheˆ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, co tiꞈ ha tiꞈ htaꞈ g'a ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, miˬguiˬ yaˇ htaꞈ suhˉ jehˬ tuˬ, G'uiˬsha yawˇ ve Yaˇ hpu htaꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo peun laˇ ve maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ htaꞈ pa taw miˬguiˬ yaˇ htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a tuˬ yawˇ peun laˇ ve yoˬ. Moˬ naˆ hoꞈ lehˬ nawˬ awˬ pon maˇ heˆ. Ngaˬ hui mvuhˇ naw ma poˬ hpeˇ poˬ laꞈ awˬ kaˍ lo black hole k'oˆ ve naˉ jaˇ ve awˬ k'oˍ lonˉ teˇ maˬ cawˬ ve yoˬ tehꞈ, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ k'oˆ chehˇ ve yoˬ. Stephen Hawking meh ve cuˇ yiˍ cawˬ paˍ chi teˇ g'aˇ kaꞈ chi ve htaꞈ haꞈ yuˬ taˍ ve yoˬ. Chi ve chi aˬ htoꞈ ma ve le k'oˆ k'o, ngaˬ hui mvuhˇ nyi ha pa miˬguiˬ meuꞈ keu shawˍ lawˇ chi hk'a peu-eˬ lehˬ, poˬ hpeˇ poˬ laꞈ kaˬ lo teh-a ve k'oˆ kaꞈ, chi ve hk'a peu-eˬ kaꞈ teˇ pawˆ teˇ chawꞈ g'awˬ leh oˇ ve awˬ k'oˍ hk'aw loꞈ-e a laˇ k'o, hk'a peu-eˬ kaꞈ mehˉ k'ai ve yoˬ tehꞈ, chi hk'e te yonˍ taˍ ve yoˬ. Anˇ tuˬ cawˬ jaˇ ve le, chaw yaˇ teˇ hpaˍ ca nyi mawˬ maˇ g'a ve awˬ ceuˬ hpehꞈ chehˇ taˍ ve yoˬ. Hpeuꞈ maˍ ve liꞈ ka naˉ ve 20 ka naˉ 1 leh 3 awˬ hk'aw lo, leh kuiˬ maˇ cawˬ ve miˬ k'oˍ lonˉ k'oˆ ve htaꞈ yehˇ taˍ ve, neˇ haiˬ Saˍtanˍ htaꞈ hpeh keu tuˬ awˬ pon leh kuiˬ maˇ cawˬ ve miˬ k'oˍ lonˉ le. Moˬ naˆ hoꞈ, hell moˬ naˆ hoꞈ k'oˆ g'a k'oˆ loˬ, maˇ heˆ k'o black hole awˬ k'oˍ lonˉ k'oˆ g'a k'oˆ loˬ le, leh kuiˬ maˇ cawˬ ve awˬ k'oˍ lonˉ cawˬ ve yoˬ tehꞈ Liꞈ hpu hk'aw lo g'a k'oˆ taˍ ve. Chehˇ kuiˬ chi ve lehˬ, a shu awˬ pon le k'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ pon maˇ heˆ. G'uiˬsha htaꞈ hehꞈ hkehˉ ve G'uiˬsha hkehˍ daꞈ ve neˇ haiˬ Saˍtanˍ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ, yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ mvuhˇmiˬ laiˉ peˆ cawˬ ve yoˬ. Mvuhˇmiˬ teˇ peˆ le le lo lehˬ htawnˍ cawˬ ve deˇ deˇ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, mvuhˇmiˬ teˇ hpaˍ hpaˍ awˬ hk'aw lo htawnˍ lonˉ maˇ cawˬ. Teˇ hkui teˇ yanˇ haw taˍ kuiˬ awˬ ti ceh cawˬ ve tehꞈ g'a shiˍ ve, oˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ, yaꞈ nyi Italy mvuhˇmiˬ hk'aw cawˬ ve Vatican City, Vatican venˇ lonˉ, chi cawˬ bon lonˉ chehˇ kuiˬ chi venˇ hpehꞈ ve chaw 7000 g'aˇ hk'e ceh tiˉ chehˇ ve k'o, San Marino k'oˆ ve venˇ ehˉ teˇ, mvuhˇmiˬ ehˉ teˇ hpaˍ, Monaco k'oˆ ve venˇ teˇ hpaˍ, Nauru k'oˆ ve venˇ teˇ hpaˍ, Andorra k'oˆ ve, Andorra k'oˆ ve mvuhˇmiˬ teˇ hpaˍ le, Tokaon k'oˆ ve le, Tokaon tehꞈ k'oˆ ve mvuhˇmiˬ ehˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo k'o, htawnˍ maˇ cawˬ. Htawnˍ yaˇ cawˬ kaꞈ htawnˍ maˇ cawˬ. Htawnˍ yaˇ chi awˬ nu mvuhˇmiˬ hk'aw peu k'o peu ve, maˇ peu k'o yawˇ geh k'o teˇ hkui teˇ yanˇ hpeh te a ve gaˆ ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ le. Htawnˍ k'oˆ ve chi aˬ htoꞈ ma awˬ pon le, mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ a te yaꞈ ve chaw maˇ hawˍ ve chaw geh chehˇ maˇ hpehꞈ ve chaw teˇ hpaˍ yuˬ teh kuiˬ, yawˇ venˇbaˆ pa taw yawˇ htaꞈ teˇ hkui teˇ yanˇ yuˬ teh ve, yuˬ teh piˇ ve, awˬ hk'aw yaˇ taˆ chehˇ piˇ ve, awˬ yanˇ gaˬ k'o tawˆ la ve. Chi pa taw htawnˍ k'oˆ ve chaw loꞈ e ve awˬ nyi cawˬ k'o, tawˆ la ve awˬ nyi cawˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Htawnˍ k'oˆ ve chaw loꞈ e ve awˬ nyi cawˬ k'o, tawˆ la ve awˬ nyi cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, moˬ naˆ hoꞈ k'oˆ ve chaw loꞈ e ve cawˬ a laˇ k'o, tawˆ la ve k'oˆ chaw maˇ cawˬ ve mehˍ k'oˆ ve a shaꞈ teꞈ te tuˬ loˍ ve. Peuˬ maˍ liꞈ hk'aw g'a mawˬ ve 1000 hk'awꞈ uˉ peunˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, neˇ haiˬ Saˍtanˍ htaꞈ teˇ hkui keu taˍ tuˬ ceˇ k'awꞈ k'awꞈ hpehˇ tawˆ tuˬ ve hk'e k'oˆ k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw leh, yaꞈ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve chaw G'uiˬsha chaw yaˇ awˬ pon yawˇ ve mvuhˇmiˬ ceh tiˉ gu a ve, moˬ naˆ hoꞈ gu a ve maˇ heˆ. Moˬ naˆ hoꞈ k'oˆ chi yawˇ htaꞈ hehꞈ hkehˉ ve, G'uiˬsha yawˇ hkawˇ maˇ na ve neˇ haiˬ Saˍtanˍ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ chaw yaˇ teˇ hpaˍ awˬ pon moˬ naˆ hoꞈ gu a ve hk'e yoˬ law k'o, yawˇ ve Yaˇ hpu a piˇ leh htaiˍ hk'awꞈ ve chi tcuhˉ kuiˬ maˇ cawˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve moˬ naˆ hoꞈ chi nawˬ awˬ pon ngaˬ awˬ pon maˇ heˆ. Naˉ jaˇ ve miˬ k'oˍ lonˉ black hole k'oˆ ve, naˉ jaˇ ve leh kuiˬ maˇ cawˬ ve miˬ k'oˍ k'oˆ ve, aˬ miˍ leh maꞈ shiˉ beuˬ toꞈ chehˇ ve chehˇ kuiˬ k'oˆ ve teˇ hpaˍ chaw, ngaˬ hui chaw yaˇ awˬ pon maˇ heˆ. Neˇ haiˬ awˬ pon te taˍ ve pa taw ngaˬ hui oˇ kaˬ lo maˇ loꞈ e tuˬ loˍ ve, maˇ g'a loꞈ e tuˬ G'uiˬsha aˬ htoꞈ ma te a le. Teˇ maˬ, yawˇ ve Yaˇ hpu tiꞈ htaꞈ miˬguiˬ hk'oˆ peu laˇ leh htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve, yaꞈ sheh g'aw k'ai taˍ ve Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ 3, 16, 17 awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha miˬguiˬ yaˇ htaꞈ haꞈ jaˇ leh yawˇ ve Yaˇ hpu tiꞈ piˇ laˇ hk'e leh, Yaˇ hpu htaꞈ hk'a yonˍ ve chaw hk'a peu-eˬ maˇ g'a luˬ maˇ g'a sheˆ leh co tiꞈ ha tiꞈ htaꞈ g'a ve, moˬ naˆ awˬ hk'aw lo maˇ loꞈ e leh ponˬ tuˬ awˬ pon Yaˇ hpu a cuˇ leh htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve, suhˉ jehˬ tuˬ awˬ pon laˬ mehˆ yonˍ k'o htaiˍ hk'awꞈ ve g'a tuˬ awˬ pon Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ peu laˇ taˍ ve yoˬ tehꞈ hk'a dehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma loˍ le. G'uiˬsha chaw ngaˬ hui aꞈ moˬ naˆ awˬ hk'aw maˇ loꞈ e tcuh gaˇ leh, yawˇ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh htaiˍ hk'awꞈ laˇ peuˬ ve chi ve htaꞈ ngaˬ hui haꞈ yuˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Maˇ haꞈ yuˬ k'o, loꞈ e ve tiˉ cawˬ ve yoˬ. Haꞈ yuˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. 2 Peˍtruˆ ka naˉ ve 3:9 awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ loˍ tcuh gaˇ ve pa taw, yawˇ ve awˬ yanˇ haˆ maˇ gaˬ la sheˍ ve tehꞈ k'oˆ ve hk'e, teˇ Tiˆmoˉseˍ liꞈ nyiˇ awˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ chaw hk'a peu-eˬ ve, chaw hk'a peu-eˬ htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a tuˬ awˬ pon G'uiˬsha yawˇ a loˍ cawˇ ve k'oˆ ve, oˇ kaˇ ve teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ luˬ tcuh gaˇ. Ca taw G'uiˬsha yeunˇ hkanˍ chehˇ ve, G'uiˬsha awˬ yanˇ lawˬ-a ve, yawˇ ve Yaˇ hpu piˇ leh htaiˍ hk'awꞈ peuˬ kaꞈ G'uiˬsha lawˬ-a ve htaꞈ pa taw, chaw yaˇ teˇ g'aˇ kaꞈ moˬ naˆ awˬ hk'aw maˇ loꞈ-e tcuh gaˇ. Maˇ loꞈ-e tuˬ awˬ pon kaꞈ htaiˍ hk'awꞈ piˇ-oˬ ve chi pa taw, htaiˍ hk'awꞈ paˍ Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ ve awˬ hk'aw lo moˬ naˆ awˬ hk'aw ponˬ ve chaw hpehꞈ tuˬ G'uiˬsha te-a ve. Ca taw G'uiˬsha chaw yaˇ moˬ naˆ awˬ hk'aw maˇ keu. G'uiˬsha chaw yaˇ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve Yeˍsuˆ htaꞈ cuˇ leh htaiˍ hk'awꞈ ve chi ve htaꞈ ngaˬ hui g'a haꞈ yuˬ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ chaw tehˬ chaw na yuˬ law k'o, ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ k'oˆ ve chaw, venˇbaˆ ponˬ ve chaw maˇ cawˬ, venˇbaˆ maˇ cawˬ ve chaw maˇ cawˬ. Chi pa taw, Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve shehˆ, nyiˇ chi shehˆ awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, chaw hk'a peu-eˬ venˇbaˆ te leh G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ miˇ taˍ. Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve hkawꞈ ka naˉ nyiˇ chi shehˆ awˬ hk'aw lo, venˇbaˆ te leh g'a ve g'aˇ hpfuhˇ suh ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ bon awˬ pa taw ngaˬ hui htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve. K'oˆ gaˇ ve awˬ chaw yaˇ hpehꞈ pa taw venˇbaˆ cawˬ ve yoˬ, venˇbaˆ te ve yoˬ. Aˍdanˍ leh Eˇvaꞈ kaꞈ Eˍdenˍ hko awˬ hk'aw lo daꞈ ve maˇ daꞈ ve htaꞈ shiˍ piˇ lawˬ ve awˬ cehˬ htaꞈ ca caˇ taˍ ve yoˬ. Eˍdenˍ hko awˬ hk'aw lo daꞈ ve maˇ daꞈ ve htaꞈ shiˍ ve awˬ cehˬ leh a shaꞈ teꞈ piˇ lawˬ ve awˬ cehˬ k'oˆ ve nyiˇ cehˬ cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha yawˇ maˇ caˇ tuˬ ve teˇ cehˬ htaꞈ ceh k'oˆ piˇ-a ve, daꞈ ve maˇ daꞈ ve htaꞈ taˇ caˇ tehꞈ k'oˆ leh shaˍ piˇ-a ve. K'o k'o, daꞈ ve maˇ daꞈ ve awˬ shiˍ chi htaꞈ taˇ caˇ k'oˆ kaꞈ caˇ leh ponˬ leuˉ-a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, a shaꞈ teꞈ piˇ lawˬ ve teˇ cehˬ ve iˉ shiˍ cehˬ chi htaꞈ chaw yaˇ teˇ hpaˍ maˇ k'ai tuˬ maˇ g'a caˇ tuˬ awˬ pon, aˉ htaw pfuhˇ taˍ ve hkeˍruˇbeˍ htaꞈ shaw tcuh taˍ ve yoˬ tehꞈ, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ shehˆ nyiˇ chi awˇ awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve g'a mawˬ ve. Chaw yaˇ teˇ hpaˍ k'oˆ ve chaw venˇbaˆ te-oˬ ve pa taw, ponˬ tuˬ ve yaꞈ k'aw maˇ cawˬ. Yawˇ hk'aw yawˇ te maˇ g'a-oˬ. Ba ponˬ tuˬ awˬ pon a shaꞈ teꞈ ve iˉ shiˍ cehˬ geh yawˇ k'ai maˇ hpehꞈ-oˬ, hkeˍruˇbeˍ shaw-a ve, ca coˇ caˇ leh te yuˬ maˇ g'a-oˬ. Chi hk'e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le. G'uiˬsha teˇ g'aˇ tiˉ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ htaꞈ piˇ leh htaiˍ hk'awꞈ-a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve chaw oˇ co tiꞈ ha tiꞈ ve iˉ shiˍ cehˬ g'a caˇ ve hk'e hpehꞈ ve yoˬ. Co tiꞈ ha tiꞈ g'a ve, co tiꞈ ha tiꞈ a shaꞈ g'a ve g'a ponˬ-e ve, chi ve htaꞈ G'uiˬsha te laˇ ve, teˇ Kawˇrenˍhtuˆ ka naˉ ve teˇ chi ngaˇ ka naˉ nyiˇ chi awˬ hk'aw lo chi ve lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ co tiꞈ ha tiꞈ iˉ shiˍ cehˬ ve awˉ lawˉ peuˇ nawꞈ la ve awˬ shiˍ, suh kuiˬ lo k'awꞈ teꞈ tu la ve Yeˍsuˆ chi ve htaꞈ ngaˬ hui yonˍ ve haꞈ yuˬ ve teˇ ceuˬ lehˬ, ngaˬ hui kaꞈ co ha g'a teꞈ tuˬ awˬ pon hpehꞈ piˇ lawˬ ve yoˬ. Oˇ ve pa taw Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ maˇ g'a suh, ngaˬ htaꞈ yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ teˇ pawˆ kaꞈ maˇ g'a suh k'oˆ leh, Yoˇhanˬ liꞈ teˇ chi teˇ ka naˉ nyiˇ chi ngaˇ nyiˇ chi hkawꞈ awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Chi pa taw leh haꞈ ve viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, venˇbaˆ maˇ cawˬ ve chaw maˇ cawˬ, venˇbaˆ te g'a suh tuˬ ve teˇ deˇ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, maˇ g'a suh leh g'a ponˬ tuˬ awˬ pon chaw a shu k'awꞈ te laˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ te laˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ k'o, htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a ve, htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a ve chi awˬ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ lo gaˬ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ maˇ haꞈ yuˬ k'oˆ lehˬ, moˬ naˆ awˬ hk'aw lo k'ai tuˬ yoˬ. Moˬ naˆ awˬ to nawˬ awˬ pon te ve teˇ k'o maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ maˇ haꞈ yuˬ law. Nawˬ leuˆ yuˬ ve maˇ cawˇ ve, chaw yaˇ leuˆ yuˬ hpehꞈ ve, leuˆ yuˬ ve maˇ cawˇ ve, maˇ cawˇ ve pa taw G'uiˬsha chaw yawˇ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ htaꞈ peuˇ leh co tiꞈ ha tiꞈ a shaꞈ k'awꞈ piˇ laˇ ve, piˇ laˇ ve chi htaꞈ nawˬ maˇ k'awꞈ haꞈ yuˬ-a k'oˆ lehˬ, k'ai loˬ, moˬ naˆ awˬ hk'aw k'ai ve ceh tiˉ cawˬ ve le. Chi Liꞈ hpu hk'aˇ awˬ hk'aw lo k'o chi hk'e g'a mawˬ ve pa taw, haꞈ ve viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui maˇ mawˬ g'a ve, ngaˬ hui maˇ shiˍ g'a ve awˬ ceuˬ hk'a biˇ cawˬ ve, G'uiˬsha te ve cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui mawˬ g'a ve shiˍ g'a ve k'oˆ chaw Liꞈ hpu hk'aw lo mawˬ-a laˇ, hpeuꞈ maˍ laˇ ve, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve pa taw, maˇ luˬ maˇ sheˆ tcuh gaˇ ve pa taw, moˬ naˆ hoꞈ maˇ gaˬ tcuh gaˇ ve pa taw, naˉ jaˇ ve miˬ k'oˍ lonˉ hk'aw maˇ loꞈ-e tcuh gaˇ ve pa taw, teˇ g'aˇ tiˉ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ peu laˇ leh htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve, suhˉ jehˬ tuˬ awˬ pon laˬ mehˆ htaiˍ hk'awꞈ tuˬ lo laˬ ve, ngaˬ hui g'a te tuˬ ve awˬ ceuˬ chaw ha lehˬ ha k'a yonˍ tuˬ, ha lehˬ ha k'a haꞈ yuˬ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Haꞈ ve viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ nawˬ haꞈ yuˬ leh yonˍ ve k'o, G'uiˬsha geh nawˬ g'a k'oꞈ-e tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, nawˬ leuˆ yuˬ ve hk'oˆ tiˉ cawˬ ve yoˬ. Nawˬ leh maˇ leuˆ yuˬ k'o, nawˬ leuˆ yuˬ ve maˇ cawehˇ k'o, daꞈ maˇ daꞈ ve iˉ shiˍ cehˬ caˇ leh venˇbaˆ hpehꞈ leh G'uiˬsha vuiˇ daꞈ k'ai ve hk'e le, ngaˬ hui chi ngaˬ hui leuˆ yuˬ ve chi maˇ cawˇ-a k'o, ngaˬ hui g'a suh k'ai tuˬ. Yaꞈ hk'aˇ, leuˆ yuˬ ve cawˇ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha awˬ Liꞈ hpu htaꞈ cuˇ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ Yeˍsuˆ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ-oˬ ve pa taw, chi ve htaꞈ haꞈ yuˬ tuˬ ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ-a ve k'o, ngaˬ hui chi moˬ naˆ awˬ hk'aw lo g'a ponˬ leh G'uiˬsha mvuhˇmiˬ hk'aw g'a gaˬ-e tuˬ cawˬ ve law k'oˆ ve awˬ lawn Liꞈ hpu hk'aw bvuhꞈ taˍ laˇ ve htaꞈ yaꞈ shawˉ naꞈ k'awꞈ dawˇ nawˇ leh k'awꞈ hto maˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Haꞈ pehnˇ g'uiˬ leh ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve ngaˬ hui ve peu kuiˬ g'aˇ va kuiˬ mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, teˇ haˉ ma ngaˬ hui zuhꞈ muiˉ k'a taˍ htaˇ ngaˬ hui suh taˍ ve hk'e hpehꞈ htawˇ, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui ve awˬ to nyi ma co ha leh ngaˬ a shaꞈ teꞈ ve hk'a peu-eˬ maˇ g'a luˬ maˇ g'a sho tuˬ awˬ pon G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve kawˆ tuˬ dawˇ ha tuˬ htaꞈ ponˬ laˇ ve, daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ hk'awꞈ nawˇ la tcuh laˇ ve, a shaꞈ awˬ suhˉ piˇ laˇ ve, G'uiˬsha ha k'aˉ laˇ ve awˬ bon htaꞈ g'a haꞈ yuˬ leh awˬ bon uiˍ jaˇ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Moˬ naˆ hoꞈ k'oˆ ve naˉ jaˇ ve miˬ k'oˍ lonˉ chi ngaˬ hui awˬ pon maˇ heˆ. Htawnˍ k'oˆ ve chi kaꞈ chaw daꞈ awˬ pon maˇ heˆ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ te yaꞈ te hpiˆ ve chaw maˇ g'a hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha lehˬ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ piˇ leh ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ peuˬ pa taw, yawˇ htaꞈ haꞈ yuˬ leh yonˍ ve teˇ ceuˬ ceh tiˉ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo cawˇ ve awˬ daꞈ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, ngaˬ hui nyi ma awˬ hk'aw hk'a dehꞈ haꞈ yuˬ hkanˍ yuˬ g'a hpehꞈ tuˬ, Awˬ ha hpu ngaˬ hui hk'aw chehˇ leh kanˉ te laˇ-oˆ tehꞈ bon lawˬ chiˇ aꞈ ve, daꞈ jaˇ ve shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi awˬ yanˇ awˬ pon G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ ve, shawˉ mvuh htiˇ la ve tehꞈ teˇ nyi mvuhˇ hk'a peuˬ toˇ ve, yiˬ ve, k'ai ve, laˬ ve, te ve, dawˇ ve, gu ve, hk'a te hk'a dawˇ ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve a loˍ cawˇ leh nawˬ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ pon ceh tiˉ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ pon chiˇ aꞈ laˇ ve, ngaˬ hui ve g'aˇ e g'aˇ nuˇ kuiˬ maˇ biˇ maˇ lawꞈ kuiˬ venˇbaˆ teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ leh hpehˇ laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'a suhˆ teˇ nyi ma te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ te g'a hpehꞈ tuˬ leh, shawˉ pawˍ shinˉ nyi awˬ pon hk'a lehˬ gu g'a tuˬ maˇ k'oˆ, yaꞈ nyi te ve kanˉ teˇ hpaˍ htawˇ G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ngaˬ geh teˇ geh chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ sheˍ. A shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ dawˇ nawˇ leh a shaꞈ teꞈ puiˉ hpehꞈ tuˬ ga laˇ-oˆ. Ngaˬ hui awˬ hk'aw lo teˇ hpaˍ hpaˍ chehˇ ha naˬ gawˬ chehˇ ve, a naˬ laiˉ ceuˬ g'a hkanˍ chehˇ ve, G'uiˬsha geh lawˬ hkawˉ ve yoˬ. Naˆ tsuhˇ yehˬ hk'aw zaꞈ ve, aˉ hk'aw zaꞈ ve, chaw naˬ chaw gawˬ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ laˇ ve pa taw naˬ la leh, naˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo na-e la ve, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ biˇ la ve awˬ bon htaꞈ ha k'aˉ leh piˇ laˇ sheˍ. Teˇ hpaˍ hpaˍ yuˬ law k'o, yehˬ law k'a law yaˇ law duˬ law hpu law shi law kanˉ awˬ lawn laiˉ ceuˬ ve shuˍ shuˍ shaꞈ shaꞈ peuˬ peuˬ taˆ taˆ, nyi ma hawˉ beuˬ hawˉ taˆ pehˍ leh nyi ma ha lehˬ maˇ g'a dawˇ sha maˇ g'a ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ pa taw, yawˇ hui teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ ca leh, G'uiˬsha geh g'aˇ va chehˇ htaˇ dawˇ haˍ ve hawˉ ve awˬ vuiˬ hk'a peuˬ htaꞈ G'uiˬsha ponˬ piˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ taˍ ve a shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ a puˍ a pi teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, mehˇchawˇ paˍ mehˇchawˇma yaˇ cuˬ shi fuˉ ko nyi teˇ hpaˍ, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ hkuiˉ awˬ maˉ awˬ haiˬ awˬ haˆ teˇ hpaˍ, yaˇ k'a yaˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui hk'a peu-eˬ kaꞈ yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˍ laˇ ve hk'e, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'a suh a shaꞈ teꞈ leh, chaw mawˇ k'o chaw mawˇ loˍ ve awˬ bon, yaˇ nehˬ k'o yaˇ nehˬ loˍ ve, yaˇ ehˉ k'o yaˇ ehˉ loˍ ve awˬ bon teˇ g'aˇ le le a shu yuˇ g'a keunˍ ve awˬ bon g'a ve awˬ hk'aw lo, teˇ nyi ve awˬ yanˇ htaꞈ awˬ bon hk'a cawehˬ a shaꞈ teꞈ g'a hpehꞈ tuˬ leh, chi miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ ve awˬ nyi awˬ haˉ lehˬ G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw cawˬ ve pa taw, G'uiˬsha te tcuh laˇ ve htaꞈ te puiˉ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ miˇ hpehꞈ tcuh laˇ-oˆ. Venˇbaˆ beˬ ve hk'a suh maˇ g'a paˇ k'ai tuˬ, miˬguiˬ ve awˬ suhˍ shaˍ a loˍ hk'a suh maˇ g'a te k'ai tuˬ, dawˇ law leh gu taˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ pon G'uiˬsha geh bon lawˬ leh chiˇ aꞈ leh te k'ai chehˇ htaˇ, luˬ ve shonˇ ve htaꞈ ponˬ laˇ tuˬ htaꞈ tanˬ leh, g'a te ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ ceh tiˉ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Yaꞈ kuiˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ leh yonˍ maˇ biˇ kuiˬ cawˬ k'o, venˇbaˆ hpehˇ laˇ-oˆ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ chi ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ paˍ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Daꞈ jaˇ Yeˍsuˆ ve awˬ meh, daꞈ jaˇ mvuhˇ naw miˬguiˬ awˬ hk'oˆ, yawˇ haꞈ pehnˇ ve biˇ lawꞈ chehˇ, gawˬ daꞈ jaˇ ngaˬ nyi ma hk'aw, dawˇ sha jaˇ ha lehˬ maˇ peuˬ, bon uiˍ jaˇ.